Oke, selamat sejahtera. Hai Tiffany, Jerry, apa Baik, kabar? baik. Jadi jauh ni kan kita punya distance nih. Kau dari saya masih terapat bezakan Tawau dengan Sandakan nih. Tawau ke Sandakan kamu nih. Tawau. Saya dari Tawau. Jadi dari Tawau Bintulu. Ya, Bintulu bawakan saya pergi Tawau nih. Woi, dahsyat betul itu. betul. Dijemput khas nih ke Tawau. Sebab dia Iya. punya, tidak, Tiffany belum pernah lagi pergi Tawau kan? Belum. Ini first time lah pergi Ah, Tawau. Tapi itulah. tapi malangnya saya pergi Tawau melancong dekat rumah kamu saja kan. Itulah. Spesial. Oke, Jeb. Apa cerita kita petang nih, Jeb? Oke, hari ini saya mau share sedikit lah dengan Tiffany macam mana pengalaman semenjak bergelar sales advisor ni, sama ada pahit dan manis dia lah. Mau kongsi-kongsi dengan kawan-kawan di luar ataupun dengan saya sendirilah. Uh, Tapi sebelum tu kau yang share dulu. Apa pengalaman manis kau sebagai seorang SA? Ataupun kau cerita dulu, Jeb, kau punya pengalaman dari apa yang saya rasa ini bukan first jenama kau kan? Mungkin sebelum ni kau ya ada betul jenama. betul. Coba kau cerita sikit bagi kita punya peminat-minat nih. Oke, saya sebelum untuk first saya jadi sales advisor, saya di brand Isuzu yang Tiffany jual sekarang ni lah. Kau Uh, curang lah ni. Bukan curang. Sebab saya tengok Tiffany ni, dia jual Proton dengan Isuzu. So, saya ikutlah. Okey, jadi lepas Oke, apa yang terjadi sepanjang kau saya di Isuzu, apa cerita kau di Isuzu ni? Kami pun mau tahu juga. sepanjang saya di Isuzu, yang manis lah, yang manis. Dengan Isuzu saya dapat pergi ke beberapa negara, ikut trip dengan Isuzu. Walaupun dia under company kami lah. Kau pergi Itali masa tu, saya tengok. Saya pergi last year 2019 bulan 3 kalau tidak silap. Saya pergi Itali. Oh, bagus tu. Disebabkan Ah, kamu pergi Itali masa tu je, mungkin kamu boleh cerita sedikit dengan peminat kamu, apa pencapaian kamu sehingga kamu boleh pergi Itali. Ini macam saya pula yang interview kamu ni. Okey, pencapaian. Okey, kalau pencapaian tu tidaklah seberapa pencapaian tu. Cuma secara peribadi saya punya pencapaian itu adalah merupakan pencapaian yang tertinggi sepanjang hidup saya lah. Sebab uh, dengan Isuzu ni saya boleh achieve target, so saya dapat package melancong pergi Itali lah. Bukan saja Itali, untuk first year saya join Isuzu tu saya dapat pergi China, Shanghai. Oh, dahsyat. So, sudah berapa Ya, lama kau jadi seorang sales advisor di Isuzu ni, Jeb? Isuzu saya almost 4 tahun lebih lah dalam Isuzu. Lama juga, oh. Ya, saya baru join Proton sebenarnya ni dalam bulan 7 last year. Oh, bulan 7. Barulah Hmm. bibit. Ya, baru BBNU lah. Tapi saya masih ada masih dengan Isuzu punya itulah. Sebab di company baru saya ni saya masih jual Proton dan Isuzu. Uh, Dia macam ni guys. Sebab satu company takut kamu orang salah faham bah macam mana seorang ya. salesperson ni bekerja. Dia macam di company saya, kami punya company dia ada dua brand juga iaitu Isuzu dan Proton. Jadi walaupun sebenarnya kami ni sales advisor Isuzu, tetapi kami juga boleh menjual Proton. Begitu yang kita punya brother Jeb yang cakap, maksudnya dia punya Ya, company boleh Isuzu dan dia juga boleh menolong anda untuk mendapatkan proton, tetapi lebih utama kepada proton kan, Jeb? iya betul. Saya utama kepada Proton. Tengok ni, saya dengan semangat ni. Walaupun PKP ni saya masih semangat. Tengok Ya, Tiffany pun pakai Isuzu. harusnya macam tu. Mana ada orang tidur saja masa ni. Yang tidur tu tak tahulah. Susah kalau yang Okey, masih Tiff. hidup. Uh, sebab saya buat video ni sebab saya mau korek rahsia-rahsia Tiffany, mau korek sejarah-sejarah Tiffany.
So boleh saya mula dengan soalan-soalan saya lah ni? Kontroversi ke soalan tu? Takut pula saya mau jawab soalan tu. Tidaklah, ini untuk kita-kita saja. Kita juga Bani. Ya, ya. Apa soalan tu? Okey, sebelum tu saya mau tahu dululah, Tiffany ni sebelum jadi sales advisor dia buat apa? Okey, untuk pengetahuan kamu orang semua, saya adalah medical lab dulu di salah sebuah hospital kerajaan di Semenanjung lah. Saya sekolah dan universiti saya pun di Semenanjung. Agak lama jugalah saya menetap di Semenanjung. Tetapi ada satu masa tu kan, macam mana bagus pun tempat orang, lagi bagus tempat sendiri. Betul. Ya, betul. Saya decide untuk balik ke Bintulu. Masa tu memang blur lah Jeb, memang blur-blur katak lah. Sebab kalau saya kerja lagi di medical lab, dia punya gaji tidak seberapa berbanding dengan di Semenanjung kan. Jadi kalau seorang manusia yang waras lah, dia tidak akan menurunkan standard dia ke bawah. Betul kan? Dia akan menaikkan standard dia ke atas dan ke atas. Jadi saya seorang manusia biasa tu yang ingin menaikkan standard hidup saya dari satu sudut ke sudut yang lebih tinggi daripada apa yang saya ada masa tu. Jadi apa yang saya buat masa tu, saya pergi career fair masa tu je di Bintulu. Jadi masa tu saya satu-satunya orang yang berpakaian sangat-sangat cantik lah. Saya rasa lah masa tu pakai dress, pakai skirt semua. Boleh lah, boleh jual lah muka ni kan. Jadi saya punya bos masa tu saya masih ingat lagi Mr. Ken. Dia yang lambai saya. Dia cakap, kau tengah cari kerja kan ni? Ya, saya tengah cari kerja. Dia cakap, why don't you join me as my sales advisor in Isuzu? Saya pun heran, Isuzu ni apa Isuzu ni? Kan masa tu, kan kalau semua kereta kan Isuzu kah, Hilux kah, ataupun Triton kah, semuanya Hilux bagi kita. Ya, betul. Dia cakap, lepas tu dalam hati saya kan, dia ni mau suruh saya jadi supervisor dia pula. Apa saya supervisor ni? Mengarut betul ini. Kamu tahu saya keliling satu career fair tu, tak ada satu pun yang mau ambil saya. Sebab saya punya bidang medical lab, satu pun semua takut mau ambil saya. Jadi satu-satunya yang mau terima saya adalah dia lah. Saya pun heran kenapa dia mau terima saya. Sedangkan saya tidak ada background sales advisor. Itulah cerita saya pada pemerintah. Macam mana dengan kamu, Jeb? Masa kamu first sales advisor. Saya selepas habis tadi, saya bekerja sebagai secretarial service di sebuah syarikat bahagian account lah. Walaupun saya tidak ada background account sebab saya study dulu bahagian IT. Saya ambil IT di Politeknik Kuching Sarawak. Kami pandai Kelakar Sarawak. Okey, lama sudah di Sarawak, saya pula di Semenanjung. Nasib tidak cakap Semenanjung. 2010 hingga 2012 lah saya di sana. Selepas habis tu ada satu kenalan, dia ni asal orang Betung Sarawak. Dia ambil saya lah, dia guide saya macam mana buat account, secretarial service. Jadi saya kerja dengan dia lah, belajar dengan dia. After that, saya dapat offer dekat government jadi perkeranian dan operasi, tapi berstatus kontrak lah di sebuah sekolah di Tawau. Bagus. Tapi selepas tu sales advisor ni sesat pula ni. Sales advisor ni sesat. Dia begini cerita dia. Selepas saya bekerja dengan sekolah tu, saya tengok saya punya kawan-kawan di Tawau ni kan dia punya kelompok ni boleh dikatakan kecil. Pergi sini kenal, pergi sana kenal. Jadi saya banyak tengok kawan saya banyak yang terjun ke bidang marketing dengan sales. So saya apply. First memang saya apply dekat Proton, tapi tak dapat panggilan apa semua kan sebab tiada background. Jadi saya join company insurance. Insurance? Boleh pula. Yes. Ini saya punya pengalaman lah. Saya join insurance MetLife under M-Bank tu. Untuk Tawau saya top 1. Dahsyat.
Hari itu saya dapat pergi cendu tapi saya tidak ambil. Saya ambil duit saja. Untuk insurance lah. Ya, selepas insurans tu saya masuk Yuska. Yuska tu dalam 8 bulan lah, tapi company yang sama lah, Universal Motor. Oh, oke. Jadi itulah permulaan kau sebagai seorang sales advisor lah. Ya. Jadi kira-kira sudah 4 tahun kan. Saya up sikit lah dari kau, mungkin 5 ke 6 tahun. 6 tahun, ya saya 6 tahun. Saya up sikit. Oh, lah. 6 tahun. Oh. Tapi up sikit, tapi dia punya pencapaian tu up banyak. Tidaklah, kita ni sama sahaja. Asalkan macam mana pepatah Melayu tu, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Nah. Okey, Tip. Ya, saya mau tanya di sini. Sepanjang Tip jadi sales advisor lah, Tip punya pencapaian tertinggi itu yang saya ataupun kawan-kawan ataupun peminat-peminat Isuzu mau tahu. Sebab orang sekarang ni tahu, ingat Isuzu saja mesti tahu Tiffany. Tengok Tiffany tahu Isuzu. Itulah pencapaian tertinggi. Tidak. Okey, sepanjang saya bergelar sales advisor di Isuzu ni lah, pencapaian saya yang saya boleh banggakan lah adalah sebelum ni kan saya ada pasang satu visi dan misi. Masa dulu saya first ikut trip pergi Isuzu trip, iaitu Dubai. Masa tu saya rasa saya adalah sales advisor yang paling akhir. Maksudnya dalam 30 lebih orang, saya adalah yang paling akhir. Ya, jadi maksudnya saya yang paling corot lah kan. Jadi bila saya tengok yang terima anugerah pertama, kedua, ketiga tu kebanyakannya adalah dari Sabah. Dan masa tu saya masih ingat lagi di Sarawak cuma 2 orang saja yang layak. Itu pun memang teruk sangatlah result kami itu. Tu pun ada yang pertolongan dari manager, macam itulah. Jadi macam saya rasa macam saya seorang yang sangat kedil masa tu, di mana seperti biasa yang saya sebut tadi, saya manusia biasa yang ingin menaikkan taraf saya dari taraf sekarang ke satu taraf lagi. Saya cakap bagi diri saya sendiri, saya akan jadi top sales advisor nombor 1 yang akan menggantikan orang tabah. Itu saya punya misi dulu. Saya punya misi dan visi lah. Masa terima award tu masa saya terima award tu sedih sebenarnya. Tapi apapun pasti kita dapat atasi kan. Mungkin sekarang ni yang top 1 adalah sangat selesa, tetapi kita orang yang dekat bawah ni dia akan berusaha naik sampai ke top 1. Itu yang saya rasa lah. Pencapaian saya yang paling tinggi adalah saya berjaya kalahkan saya berjaya kalahkan top 1 di Sabah dengan mengatasi dia, menjadikan saya top 1 Borneo juga masa tu, dan dia turun sikit lah. Nama tu saya tidak sebut dan saya rasa kamu orang pun tahu siapa dia kan. Ya. Jadi itu pencapaian saya paling tinggi lah. Okey. Kalau Sarawak memang bolehlah saya cakap saya top 1 lah. Bolehkah, Jeb? Bolehlah. Top 1 Borneo, Sabah Sarawak lah tu. Tidak. Dan saya akan kamu pun dapat juga, Jeb, sebab kamu ada ini untuk belajar dan berusaha untuk menjadi yang terbaik. Amin. Ya, saya mau ikut jejak Tiffany Jerry pun. Sebab yang saya ada satu lagi nih, Tiff. Ini kabar-kabar angin kah ataupun, tapi saya rasa ini benda yang betul lah. Saya dengar-dengar Tiffany sekarang ni top 1 Malaysia, betul kah? Kamu rasa, Jeb? Kalau saya tak payah dengar, saya tahu memang iya. Cuma mungkin lagi bagus kalau saya tanya kepada Puan punya diri sendirilah. Okey, untuk yang baru-baru ni saya baru menerima award juga dari satu agensi di mana saya untuk branding nama sales advisor Tiffany Jerry adalah saya dapat branding nama tu lah sebab first in Malaysia lah, di mana satu orang sales advisor dia muncul menggunakan nama dia sendiri, iaitu nama saya sendirilah. Instead of using kita punya brand iaitu Isuzu ataupun Proton, saya mentengahkan nama Tiffany Jerry. Jadi untuk mendapat top 1 Malaysia ataupun top 1 Sarawak ataupun top 1 Borneo itu hanyalah satu bonus, salah satu bonus. Tapi apa yang kita mau menjadi top 1 itu adalah kita sendiri.
Kita Kita sendiri. sendiri. Betul. Apalah guna unit kau banyak-banyak kau jual, tapi orang tidak kenal kau. Tetapi orang Ya, tidak terinspirasi dengan kau. Sebab kita betul. dilahirkan, menurut saya punya sifu, mentor saya, Najib Rasadok, dia cakap sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Saya mau menjadi orang itu. Saya Ya, pun harap pun akan menjadi orang macam itu di masa yang ya. akan datang. Amin. Betul lah. Uh, Pengesahan. Itulah nama Tiffany Jerry ini sekarang memang boleh dikatakan trending lah. Sebab kalau kita tengok dia punya perkongsian-perkongsian daripada Tiffany, tips yang memang bagi saya sendirilah secara personal sales advisor, ada yang tidak buat apa yang Tiffany buat. Itu kelebihan dia. Tapi kenapa mereka tidak buat, Cep? Coba kau jawab. Di satu orang yang tidak membuat apa yang saya buat. Sedangkan apa yang saya buat ini sangat senang. Okey, saya jawab secara pribadilah. Semua orang tidak buat. Sebagai, kenapa tidak buat dan kenapa Tiffany buat? Kenapa kami lah sales advisor lain ni tidak buat? Mungkin sebab kami ni menganggap benda tu macam mana? Perkongsian kecil itu adalah perkara biasa, sedangkan dia merupakan perkara yang luar biasa. Saya pun dulu macam even kita kongsi benda-benda yang kecil tapi nilai dia besar. Itu yang saya dapat daripada Tiffany lah. Sebab itu yang kita tahu, customer tidak tahu. Iya, betul. Kita bukan mau menjual pergi sales advisor, kita mau menjual pergi pelanggan kita. Betul. Kan? Ya. Jadi tanyalah, sebab ini adalah first step kau untuk berjaya. Saya dapat nampak sinar cahaya di kejayaan. Tahun 2020. Bukan sinar lampu ya, Tif. Jadi saya sudah dengar Tif punya pengalaman ataupun pencapaian yang terbaik. Saya mau tahu kalau boleh sikitlah apa yang Tif punya pengalaman yang terpahit yang Tif tidak boleh lupakan ataupun pencapaian yang terteruk untuk di samping dapat pencapaian mendapat keputusan yang teruk ataupun pengalaman yang pahit, macam mana Tif bangun semula ataupun wake up untuk terus maju. Mas, saya start buat benda-benda yang kamu orang tidak buat nih adalah tahun lepas je. Jadi masa tu bila saya pun macam kamu juga, macam kamu orang semua juga, saya pun ada perasaan malu bila mau live, bila mau muncul dalam kamera. Sekarang memang bukan tak tahu malu lah, dia sudah tebal. Ya, bukan tak tahu malu, dia sudah tebal sikit punya kan. Jadi bila saya first live tu, actually yang membuat saya down adalah dari kawan-kawan kita sendiri. Pernah kan kamu ada feeling macam tu di mana kawan kita sendiri yang mendownkan kita? Iyalah. Jadi kawan-kawan saya masa tu, kau bayangkan satu orang kau lawan dengan semua orang. Jadi itu yang membuat saya sangat-sangat down masa tu, sehingga saya mau berhenti untuk buat live, untuk buat semua apa yang saya buat sekarang ni. Sampai kan ada yang message saya, sampai ada yang cakap saya mau buat publicity murahan, ada yang sampai cakap saya mau gila glamour, ada yang macam-macam lah yang dilontarkan Jeb, sedangkan kita ini cuma mau mencari sesuap, jangan sesuap lah, 2 suap nasi untuk family kita. Tetapi mereka tidak tahu pengorbanan di sebalik apa yang kita ada ini. Masa inilah kita tuai. Coba Jeb, kau bayangkan kalau saya tidak online kan saya punya bisnes, apa jadi dengan saya sekarang nih? Mesti saya pun blek kata bah. Iyalah, time sekarang lagi PKP ni kan, kita tidak boleh keluar, interaksi dengan orang. Coba bayangkan Jeb, kalau kau tidak tahu pasal Zoom ini, macam mana kau mau berjumpa dengan orang kan? Iyalah, mungkin saya tidak jumpa Tiffany lah hari ini. Ya, jadi itu pengalaman saya paling buruk, dan pencapaian saya paling buruk. Jangan ingat saya tidak ada pencapaian paling buruk. Saya pernah menjual kosong sales. Pernah.
Tetapi bukan tahun lepas lah, tahun sebelum saya meng-live-kan benda ni, saya pernah jual kosong. Dan masa tu kenapa saya dapat kosong, sebelum itu saya jual 18 unit. Sebelum bulan yang saya dapat kosong, saya jual 18 unit. Saya rasa Jeb pun ada perasaan macam ni, kau rasa kau sudah jual banyak. Pernahkah kau ada perasaan? Pernah. Oh, saya sudah jual banyak, duit sudah ada. Jadi relax dulu, bukan malas, relax dulu. Jadi apa yang terjadi masa tu, bulan depan tu saya jual kosong unit, Jeb. Nasib ada 18 unit untuk cover untuk bulan. Itu memang pengalaman saya paling, dan saya tak mau ulang pengalaman tu lagi. Tak mau, benci saya dengan pengalaman. Malu pun ada masa tu. Kau bayangkan 18 unit, Jeb, tiba-tiba jadi kosong. Itulah kan. Itu kalau bagi saya lah, kalau macam sikap kita yang terlalu cepat selesa lah, kita akan jadi begitu kan, Dave? Bukankah semua SA macam tu juga? Iyalah, itulah maksud saya. Kita sebagai SA ni akan ada sifat yang begitu. So kalau kita tidak ubah dia cepat, kita akan berterusan begitulah. Mungkin bulan ni kita jual 10, next month kita jual 1 atau kosong. Yang sebab itu dalam kita punya dalam pikiran kita, tak apalah, saya masih ada duit, saya masih ada ni. Kau bayangkanlah, Jeb, 18 unit Isuzu, berapa tu? Itulah. Nah, kita tidak mau sebut, biar benda itu menjadi rahasia di antara supervisor. Kan, Jeb? Ya, itu. Itulah. Jadi kau punya pengalaman macam mana pula, Jeb? Yang paling buruk pernah kau hadapi lah sebagai seorang supervisor. Okey, kalau pengalaman paling buruk lah. Sebab saya ni boleh dikatakan baru. Saya selalu anggap diri saya ni baru dalam bidang. Apapun yang saya buat, saya selalu akan rasa saya baru. Saya tidak akan stop untuk belajar ataupun minta ajar, share dengan orang. Itu saya punya sifat lah. Pengalaman buruk saya macam itulah. Saya pernah satu tahap tu dapat semangat yang gila-gila bah. Saya buat sales, saya buat marketing gila-gila, saya dapat customer pun banyak, tapi mungkin saya punya rezeki tu stuck di situ. Saya pernah hantar dokumen 13 lah. Dalam satu masa, 13 yang memang good customer lah, boleh dikatakan memang potensi untuk lulus lah. Tapi untuk bulan tu dia tidak ada keluar satu pun approval. Dan bulan tu saya kosong. Tapi janganlah kita patah semangat disebabkan masa lalu kita. Betul. Di situ saya ambil, okeylah, mungkin yang dekat, yang sekarang tidak lulus tu belum rezeki saya. Saya fokus cari yang mana rezeki saya untuk sekarang. So bila saya buat begitu, yang sebelum tu dia datang balik dengan saya. Dia keluar satu, akhirnya saya boleh jual lebih. Macam tu. Kau tahu Kak Jeb, kita punya perbualan ni kan membuatkan saya rindu untuk pergi showroom. Itulah kan. Sebab kita antara SA kan, macam kita kawan-kawan tempat kerja lah, cerita, kongsi-kongsi. Sejauh topik kita kan. Okey. Kita mungkin cukuplah untuk kita punya sejarah-sejarah SA kan. Sekarang ni saya mau tahu macam mana. Sebab Tiff kan jual Proton juga, boleh jual Proton juga kan. Okeylah. Macam mana dia punya sebab Tiff ni boleh jual Proton dalam sebulan lah. Macam mana Tiff handle customer Proton ni? Sebab Tiff punya fokus utama adalah Isuzu. Okay, dia macam ni. Fokus dia sebagai seorang sales advisor, kita boleh jual semua kereta sebenarnya. Tetapi untuk orang kenal kita mesti ada satu brand yang di mana orang tu boleh ingat kita sampai bila-bila. Macam saya adalah Isuzu lah, bukan Proton. Tetapi Proton tu cuma geli-geli saja. Macam mana saya handle mereka ini adalah adalah kamu kena banyakkan testimonial customer yang sudah membeli kamu mesti banyakkan video-video
Tapi video proton saya jarang sebab saya tidak mau orang ingat saya sebagai juru jual proton. Sebab rezeki itu kan untuk kamu orang budget, bukan saya. Iyalah. Kita sebagai seorang sales advisor kita jangan jadi tamak. Semua benda pun kita mau sapu, akhirnya satu pun kita tidak ada dapat. Itu prinsip saya lah. Kita jangan tamak. Tapi kalau orang tuh datang minta tolong engkau, kita tolonglah. Janganlah tidak tolong. Ini pula tidak mau tolong kan? Dah orang minta tolong kita tolong. Jadi macam tu saja saya handle, saya relax saja untuk customer di Proton, tetapi tetap juga saya tolong. Perkataan dia tolong. Tetapi dengan Isuzu lebih dahsyat lagi lah pertolongan dia tu. Macam tu budget. Kau punya fokus is Proton. Tapi kalau ada pelanggan Isuzu minta tolong, kau mesti tolong. Kau jangan mesti tidak tolong. Jangan sombong, tapi jangan juga kita tamak sebab rezeki ini kita kena share dengan semua orang. Itulah, itu cara saya handle customer proton saya. Okey. Banyak sebab juga soalan. Saya ni banyak juga. Tidak juga banyaklah. Ini ni kebanyakan soalan yang spontan, daripada hati. Yalah sebab kau cakap dengan orang kan samalah saya pun baru cakap dengan orang ni. Selepas 17 hari tidak bercakap. Tip, saya pernah last year kalau saya tidak silap saya tengok Tip ada join itu Borneo Safari kan? Ya, macam mana sebab 2017 kalau saya tidak silap saya ada pergi Tanjung Malim. Ikutlah yang mini off-road punya challenge tu tapi tidaklah sampai Borneo Safari. Yang saya kagum ni macam mana Tip boleh masuk dalam Borneo Safari itu. Okey, permulaan saya masuk Borneo Safari sebelum saya online ke bisnes, saya memang sudah menjadi salah seorang ahli Borneo Safari juga, iaitu tahun 2018. Masa tu saya masih belajar. Saya tidak tahu kamu kenal saya ke tidak masa tu, tetapi saya memang seorang sales advisor yang orang tidak tahu. Macam gemuk lah, saya tidak tahu macam mana mau cakap dengan kau. Tidak, orang tidak kenal lah siapa Tiffany ni. Sebut Tiffany, siapa Tiffany? Macam itulah orang punya reaksi. Masa tu saya sudah join Borneo Safari, tetapi masa tu saya join pun sebab saya mau cuti, sebab saya mau suka-suka. Kau tahu seorang sales advisor kan suka buat suka-suka. Tidak ada fokus. Masa tu saya suka-suka saja mau join itu Borneo Safari dan akhirnya mendapat kawan dekat Borneo Safari, memang orang sudah kenal masa tu everything. Dan pada tahun 2019 saya membuat satu live. Saya tidak tahu kamu pernah tengok live itu ke tidak, di mana saya naik Bukit Kokol di KK. Menggunakan Isuzu dan benda itu menjadi sangat-sangat viral lah dengan salah seorang YouTuber di Sabah. Dia menjadi viral sehingga benda itu datang kepada pihak Isuzu. Video itu. Saya rasa macam juta view kah? Berjuta lah view dia masa tu. Memang sangat-sangat viral dan menaikkanlah nama Tiffany Jerry masa tu, dan pihak Isuzu pun meminta saya untuk broadcastkan perjalanan di Borneo Safari, sepanjang Borneo Safari, dan macam itulah saya boleh masuk Borneo Safari. Itulah cara dia. Boleh ikut. Tapi Proton belum lagi lah. Bolehkah Proton ikut Borneo Safari? Janganlah. Kalau Proton pula, kami selalu buat tidaklah sampai ke Borneo Safari, tapi sekarang ni kami menyeluruh di Sabah buat ride and handling. Kami show itu kereta macam Persona lah kan. Persona dia ada handling yang bagus. So kita buat satu demonstration dengan pemandu profesional kita, Encik Maslan. Dia akan show macam mana kelebihan itu Persona Iris. Dan perlulah kita seorang sales advisor tunjukkan tu kepada kita punya pelanggan. Ya, betul. Kalau saya join kamu punya racing tu, habis saya temu ramah orang dekat situ. Yalah, itulah tu. Itulah mau sedia mic sudah temu ramah tu. Perlu. Dan saya rasa pun temu ramah kita berdua ni, kamu pun belajar banyak kan? Soalan-soalan, jawab soalan, ekspresi muka kamu. Ni belajar sambil mengajar. Iya, betul. Tip, okeylah.
saya mau tanya satu lah, kan? Ini kira macam personal lah, Tiff, bagi tahu saya. Apa rahsia untuk jadi sales advisor yang berjaya? Oh, untuk menjadi sales advisor yang berjaya, satu saja yang kamu orang harus buat. Bukan satu lah, dia ada saya rasa 2 kot. Okay. First, kamu mesti selalu test drive. Mesti banyakkan test drive. Tidak kisah macam mana pun, mati hidup pun, mati, lepas tu angkat balik dari kubur, mesti test drive. Sebab saya dalam satu hari, saya mesti akan ada test drive. Itu cara saya. Mesti ada test drive, dan kalau kamu pergi page Tiffany Jerry pun, tidak pernah satu hari pun saya tidak ada test drive. Memang test drive. Itu rahsia sales advisor. Tapi bagi sales advisor, test drive itu satu benda yang sangat leceh. Sebab kamu tidak tahu sama ada dia mau membeli ke tidak. Tetapi Betul. itu punya rahsia. Kalau orang mau test drive, maksudnya dia mau beli. Percayalah cakap saya, dia mau beli. Cepat atau lambat lah, kan? Yes, dia mesti mau beli. Jadi masa kau test drive tu, kamu mesti betul-betul dengan dia test drive. Kau mesti anggap dia sudah beli kereta tu dengan kamu. Malangnya kita sebagai sales advisor ni sangat malas. Malas sangat. Saya tak tahu apa hal lah kita sales advisor ni sangat malas. Tapi untuk saya, sampai saya menyadari itulah rahsia terbesar untuk menjadi sales advisor yang hebat adalah test drive. Dan tiap hari pun saya buat test drive sehingga saya pun mahir dalam satu kereta tu macam mana. Kalau kamu tanya pasal Isuzu kan, hampir setiap benda tu saya boleh jawab lah. Saya boleh menjawabnya. Sebab tiap hari saya test drive. Rasa yang kedua adalah tinggi manapun kamu kamu duduk ataupun tinggi manapun kamu berdiri, kita sebagai manusia yang hidup di bumi ini mesti ada guru yang mengajar. Tidak ada satu orang pun berjaya tanpa ada orang yang di belakang kita. Kalau dicakap saya sebabkan saya diri sendiri, itu menipu. Jadi macam saya ambil kesempatan ni lah, Jeb. Sebab saya kena bagi saya punya tanda hormat bah. Saya punya sifu, iaitu Tuan Najib Asadok. Sebab dia tidak putus-putus mengajar saya, tidak putus-putus memberi info-info yang terbaru. Dia sebagai guru saya sentiasa menegur saya bila saya ada kesilapan. Jadi ada 2 advice untuk sales advisor. Satu adalah test drive banyak-banyak. Yang kedua adalah mesti ada guru di sebalik kejayaan. Gitu. Oke, paham. Macam nona pula kita ni kan. Iyalah, kan daripada kita tiada buat apa PKP kan, ada kala bagusnya kalau kita share kita punya pengalaman kan. Setidaknya apa yang saya tidak tahu tu saya boleh belajar daripada Tiff. Saya pula ada soalan dengan kamu. Okay. Tadi kau tanya soalan dengan saya kan? Okey lah, baik. Sebab sebelum ni kan kita bukan kenalan bah. Actually kenalan pun bukan, kawan pun bukan. Macam mana kita boleh berkenalan? Semua tahu macam mana Jeb tu boleh terlintas, macam mana kita berkenalan? Itu yang saya mau tanya. Okey. Dia begini, sebab saya ni jenis yang suka tengok orang yang berjaya. Okey. Maksudnya bila orang tu berjaya, saya suka tengok, saya suka belajar macam mana dia buat. Okey, saya tengok Tiffany dalam page, dalam Facebook apa semua. Masa tu saya masih di Isuzu lagi. Saya masih di Universal Motor. Jadi saya cakap saya kena achieve target untuk dapat Isuzu Trade supaya saya boleh jumpa dengan Tiffany. Saya mau tahu Tiffany macam mana dia punya orang. Tapi sampai sekarang saya tidak dapat jumpa. Hari ini baru saya jumpa. Kita mula kenal, saya yang add Facebook Tiffany. Okey, tahun kalau tidak silap 2018 kalau tidak silap lah. First komen daripada Tiffany masa saya buat first live. Kalau tidak silap saya buat live tentang masa saya buat canvassing roadshow. Tiffany komen situ saya masih ingat lagi lah. Tiffany cakap, wah hebat Jeb, sekarang sudah pandai live. Kalau Tiffany masih ingat lah. Saya ingat-ingatkan lagi. Oh macam tu. Saya sangat suka kalau supervisor tu dia live kan apa yang dia buat setiap hari tu. Sebab itu yang patut kamu buat bah. Bukan live yang mongok-mongok. Iyalah.
Jadi saya pun macam itu soalan dari saya, Jeb. Soalan kedua dari saya ini soalan kontroversi. Siap Kontroversi ya. nggak kamu menjawab soalan ini? Kontroversi ini. Oke, sepanjang kamu menjadi supervisor, pernahkah customer kamu mengorat kamu? Oh, kalau mengorat tuh mungkin tidak pernah lagi lah, sebab saya punya customer ni kan masa Isuzu lah. Masa Isuzu, saya lebih kepada lelaki, bukan saya yang memilih, tapi saya punya customer lebih kepada lelaki. Sebab saya punya karakter ni jenis yang cepat masuk dengan siapa-siapa. Ini orang kenal dengan saya akan mudah berkawan dengan dia. Jadi saya punya rantaian customer tu daripada satu ke satu begitulah. Kalau yang diurat ni belum lagi lah, belum pernah lagi lah. Jujur. Mana Tapi tahu saya tahu Tiffany banyak nih, mesti ramai. Kalau saya tengok live Tiffany pun saya tahu memang banyak yang komen-komen mengurat semua tu. kita mengambil kesempatan tuh, Jeb. Tapi apapun kita pun jangan salahkan mereka ataupun kita just ignore saja. Itulah tugas kita sebagai seorang supervisor ini, sebab kita mau orang kenal kita, bah. Kan? Betul. Kalau kita kenal orang, mau kamu kenal 1.000 orang, tapi kalau 1.000 orang itu tidak kenal kau, Tidak macam kenal. mana? Ya, Betul. kita mau orang kenal kita, bukan kita saja yang kenal orang. Kan? Betul. Jadi apapun saya ucapkannya bagi Jeb juga, saya pun tengok posting Jeb yang top sale untuk Proton, dan saya doakan Jeb menjadi top 1 Proton di Sabah dan top 1 Malaysia. Proton juga. Di masa-masa yang akan datang, moga mana dia nih? Mana kau, Jeb? Ya, ada. Dan moga pertemuan kita kali ini bukan yang kali pertama dan kali terakhir, malah akan menjadi pertemuan yang akan datang juga. Gitu. Menjadi lebih kerap lah kan, Tip? Ya, betul. Kerap tuh jangan orang sama, kerap sebagai kawan. Iya, betul. Ya. Kita ni sebagai sales advisor ataupun sales person ni kan kena ramai berkawan, Mbak. Kan? Bukan ramai musuh. Yang seorang saja, yang di hati satu saja, kan? Yang satu, betul. Yang di hati satu saja. Oke, Dave. Terima kasih sebab sudi luangkan masa share dengan saya di live saya, kan? Semoga Tiff boleh kekalkan momentum untuk jadi top 1 Borneo dan Malaysia, dan terus berkongsi rahsia ataupun skill-skill macam mana untuk jadi seorang sales advisor yang berjaya, ataupun macam mana mau jadi seorang sales advisor yang memberikan servis terbaik kepada semua customer. Sebab saya ni mau jadi seorang sales advisor yang memberikan perkhidmatan yang terbaik untuk customer-customer saya yang sekarang ataupun yang akan datang. Ya, betul tuh, Jem. Mestilah kalau kita ni sebagai manusia mesti sentiasa seperti yang saya cakap tadi, sentiasa mesti menaikkan taraf kita nih. Kalau tahun ini kita sudah macam ni, tahun depan janganlah macam ni lagi. Dan tunggukan sajalah, nantikan saja juga, Jeb. Doakan saya juga, sebab mungkin kemungkinan lah, mana tahu ada billboard pula dekat Bintulu kan, nama Tiffany kan. Nantikanlah. Amin. Okay, thank you, Jeb. Bye. Thank you, Jeb. Bye.